Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. حق تقاته. Allah tabaraka wa taala Kuran Córif ot formar, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ókkol, اتقوا الله, tuáñra Allah taalare doro, hoddé, حق تقاته, Allah hañsé Allare zettó dorar hók asé ettó doro. Allah zat hañsé Allare zettó dorar hók asé, ettó Allare doro. Yar fore Allah taalar zettó hókum ahkam ókkol asé, iín fura goron, iín asé Allah taalar hók. Toi tuáñra Allare ek hoi manor, kintu Allah tabaraka wa taalar hókum ahkam ókkol de tolla, Allah tabaraka wa taala tuáñrar duare kobul no gorer de. Toi dua kobul no goronor dui lombor wajá óilde, dua kobul no goronor dui lombor wajá óilde de, زعمتم أنكم تحبون رسول الله صلى الله عليه وسلم وتركتم سنته. Tuáñra kiyal goródde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore tuáñra muhábbot gorór buli. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotore córi di félo. Añára beggúne hotá gán dawa gorí. Allar nobi janabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam, Allah zuan, bura, gura, har halotor manúic, alem óite, awam óite, fottí zon zone jan dibálla toiyar. Rosul sallallahu alaihi wasallam namor maze beggúne jan dibálla toiyar. Mogor Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot nizottú zaba ói zargói de, nizor górottú zaba ói zargói de, honó hóbor nai. Asé né zano? Mogor Allar Rosulor muhábbot asé buli añára beggúne dawa gorí. Allar Rosulullah jan dibálla onno onno toiyar asé, saide ennele beggúne át tulibo. Zibe aijja fojoror sunnot no fore, ibe tulibo át. Zibe zaimot dari no raké, ibe át tulibo. Zibe onnanno sunnot ókkol zoba gorí feler, córi di feler, ibe át tulibo. Tulibo ki no tulibo ze? Beggúne hoó de, añárattú Allar Rosulor muhábbot asé. Allar Rosulullah jan diya foille deká laiyum de. Ki Allar Rosulullah alem ókkol lóti jan dibálla toiyar no de manúic? Íballa bóle añára foran diya foille diyum de. Hén hoódde manúic asé ki nai ze? Asé. Mogor íballa jan diya foredde no. Íba ekkán hotá hoóde hotá gán mana foredde. Ulamaye keram ókkole biyar maze gan no bazaiyó. Nas gan loiyóre kúci háci no goijjó. Kuran hádisor ultha honó ham nai. Híyan no maner. No maner de onno ze, zibáye ze aleme mana gorer, hé alemolla foran de félaibo. Híba no maner de, yá onno zonore ki hoibo zar. Tóile añára dui lombor wajá óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhábbot añárattú dui lombor asé hoi dawa gorir, kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor córi di felaidde wajá híyan loi añárar duare Allah tabaraka wa taala ki no gorer ze? Kobul no gorer. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu ta'ala anha hádisor nokol gorer. Janabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallam formar, ستة لعنتهم ولعنهم الله. Hóde só kisimor manúic, ze maincóre añár laánot ar Allar laánot. وكل نبي, ar zedún nobi ókkol asé, beggúnor laánot. Hon nobi? مجاب, ze nobir zubanottú awaz neeledar fúañti fúañti Allah tabaraka wa taala kobul gorí fele. Héndilla zubanor, héndilla nobi ókkolor zubanottú só kisimor maincóre ki goijjé ze? Laánot goijjé. Ek lombor, والمكذب بالقدر. Ek lombor maze tokdirore jutolinne wala, tokdirore no maninne wala. E tokdiror zoriya kessú óibo no. Héne tokdirore no mane de tará. Dui lombor, والزاهد في كتاب الله. Dui lombor maze Allar Kuran kitabor maze bec kom gorí fele de manúic ín. Manúic ínore Allar laánot. Tin lombor, والمتسلط بالجبروت. Maincór maincóttu nizor ekkán pawar loiyóre, maincóttu tosollot goríne wala, hókumot salaine wala. Híbare otto dibálla honikka saádde no, mogor híbar ekkán pawar loi híba uore uçíyore maincóre ki gorer, hókum gorer, hókumot gorer. Yuzillu man a'azzallah. Ze maincóre Allah izzot diye manúic ínore, manúic íne ki gorer, beizzoti gorer. Héndilla maincóre Allah lanot. Wa yu'izzu man azallallah. Ar ze maincóre Allah beizzot banai félaiye, manúic ínore izzot der. Wal mustahillu ma harramallah. Ar Allah taalaye ze cízore haram gorí félaiye, cé cízore halal buzínne wala manúic ínore Allah lanot. Wat tariku bi sunnati. Ar añí nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor sunnotore cúrinne wala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotore cúrinne wala manúic íbarore Allah lanot, añár lanot, Allah lanot, tamam nobi ókkolor lanot, ó nobi ókkol, ze nobi ókkolor duare Allah kobul gorí félaiye. Tóile sunnotore cúrinne wala, héndilla maincór duare Allah tabaraka wa taala ki no goríbo ze? Kobul no goríbo. Wa qara'tumul Qur'an wa lam ta'lamu bihi. Tin nombor, dua kobul no goré de, tin nombor wajah óilde, hóde tuáñra Kuran Córif telawot goró. Kuran Córif telawot goró, kintu Kuran mutabek amol no goró. Allah tabaraka wa taala Kuran Córif diye de, cúdu telawot goríbolla no de. Kuran Córif ibá diye de Allah tabaraka wa taalar main maksod, foribálla diye de no de bana. Main maksod óilde Kuran mutabek amol gora, Kuran mutabek sola, Kuran Córif mutabek solibálla Allah tabaraka wa taala Kuran Córif ibá diye de ze. Buzaiya hozon asé de Kuran Córif? Añára musolman óiye de, mar feçottú diya, yá alada musolman óiye de. Dhoóñr dhoóñr kitab no buzíleyo, ze behañsura kitab asé, hín no buzíleyo, hom az hom Allah ki hoitó saádde, behañsura gún no buzíleyo, uzu guzu gún óile añárattú buzá no foittó ze. Hom se hom añárattú fañs ottó namazor mazé sura kerat foridde, Alhamdu Córifor maana, sura Nasor maana, sura Falakor maana, sura Lahabor maana, ziín añára hámica namazor mazé forir, iínor maana óileyo añárattú hom az hom zanon sa. Tóile tin nombor wajah óilde ki ze, tuáñra Kuran Córif telawot goró, Kuran mutabek amol no goró. E wajah yían loi tuáñrar duare Allah tabaraka wa taala kobul no goríbo. Sair nombor wajah óilde, akaltum ni'amillahi ta'ala wa lam yu'addu shukrahu, wa lam tu'addu shukrahu. Sair nombor wajah óilde, tuáñra Allah taalar neemot ókkol hór, kintu Allah taalar neemotor cúkuriya ada no goró. Allah taalar neemotor cúkuriya ada no goró. Ze maincé Allar neemot háiyore Allar neemotor cúkuriya ada no goríbo, e manúic ínor duare Allah tabaraka wa taala kobul no goríbo. Allah tabaraka wa taala cúkuror mazé Kuran Córif mazé formaiye, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم. Allah taala formadde, tuáñra zodi cúkuriya goró de óile tuáñrar neemotor añí nitti barái diyate tákiyum. Cúkuriya gorá foribó Allah taalar neemotor mutallek. Hácoror moidanot Allah tabaraka wa taala neemotor mutallek sual goríbo. Hétolla Allah taala añáráre zeto kisímor neemot ókkol diye, ínor mutallek añárattú sual óibo, hísab óibo, juab diya foribó. Bas kiyór, dilor mazé yián aibó ziya, añára eçé terfalor bañcár tole e gorom mazé ki cúkuriya goittám Allar? Héen ekkán dilor mazé aite fare. Sáhabaye keram ókkole ki hoiye? Ya Rasulullah, alhamdulillah, Allah añáráre gorib banai de beci cúkuriya. One hoódde Allah taala neemotor mutallek sual goríbo buli, Allah taala de añáráre neemot no de de, yíanot añárattú beci kúci lage. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki hoiye ze, uggwá maincóttu át nái dóribolla, théng nái áñçibolla, suk nái saibólla, zuban nái matibólla, han gúna no fang. Manúic íbattú dua Allah taala neemotor mutallek sual goríbo. Báfi só zela. Sáhabaye keram ókkol táiye, ya Rasulullah, manúic íbattú kiyór mutallek sual goríbo? Íba fecáf gorí no farer, faihána gorí no farer. Inor mutallek Allah tabaraka wa taala, híyano niyamot, híyanor mutallek Allah taala sual goríbo. Hétolla, mor murubbi hozorot ól, añára neemotottú háli asé hén no buijjóm ze. Ek ek neemot báfi to saile dhoóñr dhoóñr neemotor mazé añára así. Añárattún aró hoctor mazé beci manúic ókkol duniyar mazé asé ze. Aijja Bormát bóli no, musolmanor decót beci beci asé. Háir tók, sair lombor, dua kobul no gorónor wajah óilde, añára Allah taalar cúkuriya no gorí de tolla, Allah taalar neemotor cúkuriya no gorí de tolla. Fañs lombor, قلتم, tuáñra hoó de, عدوكم, عدوكم, tuáñrar ducmon cóitan. Tuáñra hoó de tuáñrar ducmon cóitan bóli. ووافقتموه, tuáñra cóitanor muwafakot goró. Tuáñra nize baze hoó de cóitan añárar ducmon. Cóitane zein gorá ba hein gorá kiyólla? Yá kere tuáñra ki goró de hoó de ekká cóitani gorí diya. Cóitan añárar ducmon de híyan añára hoóir, híyar baade yó cóitani gorí de bóli, nize ekrar gorí cóitani gorí bóli. Fañs kali yar fusár tuáñra ki gorí de, ekká cóitani gorí de. Só kali yar fusár ekká cóitani gorí de. Ze ze ham gorér ze bura ókkol, cóitani gorí de. Tuáñra nize ekrar goró cóitan tuáñrar ducmon bóli. Toi cóitanor tuáñra muwafakot goró. E wajah híyan loi Allah tabaraka wa taala tuáñrar duare kobul no goríbo. قلتم أن الجنة حق. Tuáñra beggúne hoó de Allah tabaraka wa taala jonnot ekkán banai raikké de yián hók. Jonnot asé de yián hók. Añí toratori céc gorí dir, hórai no tori de huzuror dibálla. Toi só lombor wajah óilde, tuáñra jonnot asé de yián hók bóli hoór. Toi, ولم تعلموا لها. Tuáñra jonnot faibálla bóli honó amol no goró. Jonnot faibálla honó beci dor, beci, beci amol gorá no foré de. Allah taala hoó de diyan céc. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Allah taala formar de jonnot faibálla diyan céc. Ek lombor, ek lombor céc óilde Allah taalar dorbarot tíya foribó de. Añára beggúnottú moronor baade Allar muúntu eddin tíya foribó de. Híyanor dor ze maincé raké. Dui lombor, dui lombor óilde maincé mozin no sole.